Olympique Buxbu i irebḥen timlilit-ines zdat n Nnadi Rriyaḍi n Baladiyat Tiliɣma. Baladiyat Tiliɣma yakan i tezga-d d taɣiwant i d-izgan i lwilaya n Mila, teqreb ar Qsenṭina azal n 36 kilumitr. Terbeḥ terbaɛt n Buxbu 1 yiswi ɣer ulac, dayen d yiswi i d-yewwi Adrar di dqiqa tis 47, d ayen i yeǧǧan tura Aqbu assuré ad d-ali ɣer la Ligue 1. Voilà, donc Murad Karouf i iqedcen ɣef teɣzi useggas akkenni bac i tama n Buxbu, d asleɣmay. Donc netta akked yimyurar-ines, tura la cinquième année d'affilée i d-tettali terbaɛt n Uqbu. I la saison ar tayeḍ tettali-d, tettali-d, la cinquième fois d'affilée i d-taẓ ar zdat, ticki yella lxedma iṣeḥḥan, apparemment d lxedma iṣeḥḥan, icebḥen. Donc attan terbaɛt n Uqbu tettali-d, anda teẓriḍ imi ara tqabel ad tawi championnat, ma tkemmel akkagi, tturaren mliḥ, ttawin-d iswiyen, donc zemren ad plasin iman-nsen, au moins di le podium, ad bdun s le podium, ad faken iman s championnat. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ, ad sen-nini félicitations i terbaɛt n Buxbu i irebḥen akka i tikkelt nniḍen, u iḍemnen amkan-is deg uḥric n la Ligue 1 à partir de la saison prochaine. Donc ad uraren, ad yili un derby gar Aqbu akked la JSK, ma yebɣa Rebbi, qabel, ma yebɣa Rebbi, ma yeḥya Rebbi, ad t-nferrej, bien sûr, avec plaisir, et que le meilleur gagne. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad fakeɣ kan, ad fakeɣ s yiwen lemtel, i tikkelt nniḍen ḥemmleɣ ad d-awiɣ lemtul, akken qqaren di lemtel, asmi yedder di fad yerɣa, asmi yemmut neḍlen-t rrif n tala. Voilà amek i tḍerru. Yella lemtel nniḍen yeqqar, terẓeg ma tezwar s imi, tamment ma tegri wumi.